Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako nagtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ang tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasing wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama pa sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon? Ang buhay ko gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka at ang nakita ka pang may kasamang iba na wala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Araw-araw na lang pinapayuhan ng sarili na kaya ko pa lahat, pwede pa. Magagandang alaala gustong balikan, patuloy umaasang baka sakaling kayanin pa. Ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan. Di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na. Tama na, alam kong sawa ka na. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo,
pagsisisi, bukas pala tatanggapin. Tayo'y magsilbing aral, kahit papano ay nagmahal. Sa ating tatahakin na landas, paghanap ng bagong mahal. Mga mali di maulit, pag-ibig siyang mananaig. Tama na, sana'y iligaya ka. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo, kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Kung wala na talaga, hiling ko, puso mo'y tuluyan ng magpatawad. Nang ang puso ko'y malaya na sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. Okay na tayo. Sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo, at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising ang matagal na himbing, nagising ang aking damdamin. Kaya ako'y aasa na rin, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman, at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan ng umibig, ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandyan na naman, pagkat pangarap
muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Hindi ba yun ang huli nating pagkikita? Hanggat hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo, babalik at babalikan. Babalik at babalikan. Babalik at babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Martes sa inyong mga utod. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa sining bag-o nga tion.
para sa ululupod nga pagpamati kag pagpangamuyo sa pulong sang aton Ginoo. Ginasaulog naton sa sini nga adlaw ang memorial ni San Ambrosio, obispo kag doktor sang simbahan. Sa tunga sang katawhan ginbuksan niya ang iya baba kag ang Ginoo nagpuno sa iya sang espiritu sang kaalam kag ihibalo. Iya siya ginsuluban sang himaya. Mga muyo kita. O Dios, imo ginhimo si San Ambrosio, obispo, nga bantog nga manunudlo sang pagtuo nga Katoliko, kag sulundan sang kalig-on nga apostoliko. Ipadala sa simbahan ang mga tawo nga nadihon, suno sa imo tagipusoon nga magadumala sa iya, nga may kaalam kag kaisog. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 12, tubtob 14. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, ano bala sa inyo? Ano bala ang himuon sang isa ka tawo nga may isa kagatos ka mga karnero, kang isa sa ila nadula? Bayaan niya ang 99 didto sa bakulod nga nagahalab, kag iya pangitaon ang nadula nga karnero. Nagasiling ako sa inyo, kon iya makita ini, ang iya kalipay, tungod sining isa, labi pa sang kalipay sa 99 nga wala madula. Subong man ang inyo amay sa langit, hindi luyag nga ang isa sining magagmay nga mga kabataan madula. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, sa imo, Father si Sir Ronald. Armiling, kag sa mga pinalangga namon nga tagpalamati sa kahanginan. Aton subongin na sa ulog ang kapistahan ni San Ambrosio, obispo kag doktor sang simbahan. Siya napatay sang Sabado de Gloria sang tuig 397 kag natawo sa syudad sang Trier sa isa ka manggaranon nga ginikanan kag nedukar siya sa isa ka maayong buluthuan kag bilang isa ka catechumen o kung nagatuon pa lang sang Katoliko nga pagtuo kag wala pa siya mabunyagan, siya gin-deklarar by public acclamation bilang obispo sang Milan. Kay siya isa ka Roman legate, nag-eskwela ni siya sang civil law, kag ang tuyo sinitani halin sa syudad sang Trier, makadto sa Milan kay nagaginamo. Hindi nila pagbatunon ang obispo nga ibutang sa ila, i-assign sang Santo Papa. Gani, sang dito siya nag-abot, agon nga isettle taning problema, may bata dito nga nagsinggit, Ambrosius Episcopus, by viva voce, by public acclamation lang. Tigani, tanda ato, halin sa Diyos nga gusto sang Diyos nga ang mangin obispo sang syudad sang Milan, sang dioceses, amo si San Ambrosio. Ang Trier nga iya nga lugar nga ginkatawhan, masyado inakakatoliko nga syudad sa Germany. Kay ang ilagani nga katedral, yara dira na hamtang ang mga lulubngan sang ila obispo, halin pa sang 8th century, kompleto gid ang mga tombstone, kag ang pinakasagrado nga relic nga ginatago nila, artifact in relation to their faith in Jesus, amo ang panapto ni Jesus bala, nga gingisi sa mga soldado sang siya gindakop kag ginpakahuy-an, gingisi ang iya nga cloak, ang iya nga bayo, ti ara dira na hamtang preserve sa ilang mayor nga altar gid nga ginabuksan kon piyesta lang agud nga makita sa mga tawo kag makapangamuyo sila. Subo man ang syudad sang Trier, mo man ang lugar sa di natago ang mga remains, mga relics tulan ni Saint Matthias nga isa ka apostol nga nagsalili, nagbulos sa kay Judas Iscariote among nagluib sa kay Jesus. Kag ini nga syudad sang Trier
may ara ni siya sa iyang entrance, may ara sa ginatawag Roca Negra, no, meaning the Black Rock ang ilang arko sa syudad. Amo na ang panawag sina the Black Rock, ang maitom nga bato. Kag grabe sang sina nga panahon no Middle Ages, kay solid sila nga Katolik. May announcement nga na-engrave sa isa ka lapida nga bawal ang mga Protestante magsulod sa sila nga syudad. Kag subong man ang mga literatures nga batok sa Santo Papa sa simbahan kag sa mga doktrina nga sulat abi sa mga Protestant reformers. Sunugon antes magsulod sa syudad. Amo na sila kasulido nga Katoliko. Tigani ining si San Ambrosio nangin maayo ni siya nga obispo sang Milan, kay ang iya gani nga mga pamaagi sa pag-interpret sang Bible gagamit siya sa mga allegorical exegesis. Kag ang iya nga rhetorical skill masyado sa iya ka eloquent, sagad sa iya magwali sang pulong sang Dios. Kag gindampigan niya gid ang Catholic doctrine batok sa mga heretics nga ginatawag sila mga miyembro sang Arianism. Nagapalapnag sang balita nga si Jesus tao lang hindi Dios. Kag iya nga pinahan ining emperador nga si Theodosius by public penance, kay damo siya masakir nga mga Kristiyanos dito sa Athens sa Greece. Kag hana na siya mabalik sa Roma, naglabay sa syudad, tindi sa kapsudlon sa syudad ni San Ambrosio sa Milan. Gani gin-perform yan ay public penance, naninlo sa guro, nag-house cleaning, naninlo sa sang simbahan da para nga mapatawad ang iya sala. Tag-anti sa tagan absolusyon. Kag ining si San Ambrosio, may ara siyang ginatog library, compilation sang tanan-tanan ng mga libro, kag mga sinulatan sa balan nga kasulatan. Kag masyado inaka-importante sa pagtuon sa Biblia, kay may mga basis na siya kung ano nga mga libro sang una ang ginbato na sang simbahan nga mga bahin sang Biblia, kay may mga libro nga hindi pa ginadebatihan pa lang. Nakasubaw misang letter to the Hebrews, uli siya gibutang, ginadebatihan pa siya kung sulat gina siya ni San Pablo o kung hindi, kung para gina sa mga Ebreo o kung hindi. Ano na siya? Epistle o kung sermon? Mga muna ang mga pamangkot. Tisubong man mga liturgical hymns, mga kalantahon sa misa, may aka na siya ang mga koleksyon sa silang panahon. Kag ang labaw sa tanan, siya ni nagbunyag kay San Agustin. Kay San Agustin, nagapamalandong kanugulang kahulugan sa iyang kabuhi, so siya nagbunyag kay San Agustin. Kag si San Ambrosio, isa sa mga dungganon nga mga doktor sang simbahan nga Katoliko. Upod sa kay San Agustin, kay Saint Jerome, Saint Gregory I. Kag indeklarar siya Doctor of the Latin Church by Pope Boniface VIII sang 1298. Kamoy na si San Ambrosio, imposible man siya tani nga mangin obispo sa sinang panahon po ang Diyos by divine intervention, gitinghuan siya nga mangin obispo, kag siya naging epektibo sa iya nga public ministry, na patigayon ang panibag-o sa simbahan, kag ang pagidahit kag pagiliusa, naghari sa tagipusuon sang katawhan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Pinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari na ang isa sa